Ministériu Saúde, liuhusi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, INFPM, relata kona-ba problema ai-moruk ba públiku. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza salaun enkontru INFPM Kampu Alor, Dili, loron 19 fulan Juñu tinan ne'e, Diretór Aprovizionamentu no Kontratasaun INFPM, Mariano da Silva Marques, informa situasaun no lala'ok atendimentu relasiona ho stock out ai-moruk, reajentes, konsumáveis no problema sira seluk. Nia tutan, INFPM relata informasaun hirak-ne'e ba públiku atu povu tomak bele a par no akompaña nafatin situasaun saúde iha rai-laran. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Diretór Aprovizionamentu no Kontratasaun INFPM, Mariano da Silva Marques. Juñu 2024, ekipa integradu husi saúde nian, hakarak, kompostu husi Hospital Nasionál Guido Valadares, INFPM, DNFM, ho parte relevante sira seluk husi iha Ministériu Saúde nia okos, hakarak halo konferénsia persa iha ohin ne'e hodi relata ou informa situasaun lala'ok atendimentu relasiona ho stock out ai-moruk, atendimentu, reajente, no problema sira seluk tan, ne'ebé ami presiza halo hato'o informasaun ne'e ba públiku no povu tomak hodi a par i akompaña nafatin situasaun saúde ne'e iha ita-nia rai. Ne'ebé atu hahú uluk husi Hospital Nasionál Guido Valadares katak ita agora daudaun atendimentu em forma jerál la'o normál, hanesan baibain, laiha sistema, laiha atendimentu ne'ebé mak kategoria to'o iha kolapsu. Atendimentu la'o nafatin hanesan baibain. Stock out ai-moruk agora 11%, no konsumáveis 12%. Ida-ne'e akontese redús ona ba númeru ida ki'ik tanba INFPM halo ona esforsu tomak hodi garante stock INFPM rasik no distribui diretamente ba Hospital Nasionál. Tanba Hospital Nasionál hanesan top referral, ha'u repete beibeik, top referral iha ita-nia país ida-ne'e, no sai hanesan lalenok ba Ministériu Saúde, ne'ebé presiza atensaun espesiál ba hospital ne'e rasik. Maibé stock ida 11% ne'e, i dentro de ida-ne'e, iha ai-moruk esensiál ou vitál balu ne'ebé mak iha stock rai-laran, stock menus, ne'ebé ami konsidera stock out, ne'ebé hanesan item ne'ebé ho kategoria NAPS, narcotic and psychotropic, ne'ebé hanesan morfin, propofol, fentanyl, ephedrine, ne'e stock iha rai-laran menus. Ne'e ami konsidera stock out. Maski iha fasilidade saúde sira-ne'e, balu sei iha, iha ne'e balu sei menus, no sei hein komunikasaun ne'ebé ami halo iha INFPM, Hospital Nasionál halo iha INFPM, katak dentro de semana rua ou semana rua balu, stock kuantidade boot sei tama. Kuandu stock ne'e tama, bele responde ona ita-nia preokupasaun sira-ne'e. No mós tanba ai-moruk ida kategoria NAPS ne'e, barak liu utiliza iha sala operasaun ho ICU. Ne'e duni INFPM halo ona esforsu, mas dentro de semana rua mak karik stock ne'e laiha totál, ami halo antesipadamente, sempre halo kontaktu ho INFPM hodi halo kompras emerjénsia. Tuir prosedimentu ne'ebé mak. Agora, seguru atu halo balansu de informasaun kona-ba isu sira ne'ebé mak espalla iha média sosiál, husi isu média sosiál ne'ebé ema screenshot señór Rui Castro nian dehan mate barak iha RMVB. Ne'e akontesimentu ne'e fulan rua ka tolu liubá. Ne'ebé esklaresidu ona, só ke ema sira ne'ebé mak hakarak hasai republika fali ne'e, ha'u la hatene ho intensaun saida. Karik ho intensaun seluk, ami la hatene, mas profisionál saúde, ami sira jerente iha Hospital Nasionál nafatin halo esforsu atu mellora atendimentu sira-ne'e. No isu sira seluk esklaresidu ona fulan tolu liubá. No mós iha Hospital Nasionál, klaru, la'ós buat hotu-hotu la'o perfeitu. Hospital Nasionál iha mós situasaun balu ne'ebé mak teknikamente ami presiza hadi'a, rekoñese i hadi'a. I esforsu sira-ne'e kuaze ami halo loroloron. Esforsu sira-ne'e ami halo loroloron. Krítika sira-ne'e ami simu nafatin, hodi fanun nafatin ami hodi halo servisu di'ak liután. Kuandu pasiente sira ne'ebé mak, ou maluk, ou pasiente sira ne'ebé mak la satisfás ho atendimentu sira-ne'e, bele hato'o iha HNJB rasik, Hospital Nasionál rasik mós iha gabinete quality control rasik, kria ona sistema ida hodi tau box iha kada sala ou ruangan. Ne'e pasiente sira ne'ebé mak la hetan atendimentu di'ak, la satisfás ho atendimentu, bele hakerek iha formatu ne'ebé prepara ona gabinete quality control, hodi tau iha box ne'e rasik. Depois sei relata mai ami katak, ezemplu, maluk ne'e hakarak iha madrugada hakarak hetan atendimentu ou hetan komunikasaun ho pesoál saúde ruma, mas pesoál saúde konta deskansa karik, ou la simu karik, hakerek iha ne'ebá. Depois ami sei rekolla hotu i depois ami hadi'a. Ho maneira ida-ne'e mak ita bele hadi'a, ho maneira ida ne'ebé mak hospital kria rasik hodi hospital mós presiza hadi'a nia an através de maneira sira. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.